Molweni abantu bakuthi mana kwindawo zahlukeneyo apha ngaseKapa. Siyaqaphela abantu bakuthi kusukela ngoLwesihlanu odlulileyo zojongo ngoLwesibini kweentsuku zintlanu ezidlulileyo zinethile zantshala zemvula apha ngaseKapa. Eyona ndawo ichaphazelekileyo iDanuni. Siyanibongoza abantu baseDanuni uba ngaba nibe safe apho nikhoyo mani. Siqaphele ke ayoDanuni yodwa ichaphazelekayo. Ndawo zonke apha ngaseKapa ziyachaphazeleka. Abantu bakuthi akumnandawo uhlala kwimpilo esiphilayo, but kukho abantu abahlala kwiimeko ezimaxoko. Umzekelo ngoku ilapha eYadini, ePhilippi, eSamora Machel. Abantu balapha bahlala ebugqwayibeni, indawo engafanele uba bahlala kuyo, kodwa zikhona iinkokheli. Into eyenzekayo apha njengoba bekunetha nje akafiki nesanti, akafiki neplastiki, akafiki nento ekuthiwa yi-humanitarian relief disaster apho abantu bazoncedwa khona because bachaphazelekwa yile mvula. Abantu bakuthi bahlala kwiindawo ezingafanele uba bahlala kuzo abantu bakuthi, kodwa ke sonto sithini ukuthi zikhona iinkokheli zethu efanele uba ziyazithethelela kwiimeko ezinje. Kuba apha umzekelo akho nento obuyokhanyisa apho abantu bokhona balayite umbane. After belayite umbane endlini kube shushu nje sifikelwe zizantshala nje. Abantu ixesha elininzi apha banambane. Izantshala zemvula zizikhukhula okanye iimvula ezinamandla kakhulu ezibangela ukonakaliswa kwezindlu kunye nokuvalwa kwendlela, njengoko kubonakala eKapa kwezi ntsuku zintlanu ezidlulileyo apho abantu bancame bashiya amakhaya wabo kuba idada emanzini. Ezi mvula minyaka le kwindawo yoGobetyolo zihlala zishiya abantu abaninzi bengenawo amakhaya kwaye zibeka ubomi esichengeni. Abantwana basakwazi kuya ezikolweni kuba impahla zonxiba zimanzi kwaye neencwadi zinethile. Kuzohlala kunje kude kube nini kodwa zikhona iinkokheli ezonyula ukukhawulelana nezimeko. Thetha Mhlali. Oniphathele nqaku sande sophaliso eYadini, ePhilippi ngaseKapa.